Þetta er Hannes. Hann er forstjóri hjá virtu tölvufyrirtæki í Reykjavík og nýtur velgengni í starfi. Hann þykir röggsamur og ákveðinn stjórnandi og undirmenn hans, jafnt sem keppinautar, bera óttablandna virðingu fyrir honum. En Hannes á sér aðra hlið sem snýr að einkalífi hans. Pass mamma mín. Olsen, Olsen! Alltaf tekst þér að vinna, mamma mín. Já, Hannes minn, en ég hafði nú samt oft á tilfinningunni að þú látir mig nú bara vinna. Æ, stökktu nú fram í eldhús, kallinn minn, og hitaðu fyrir okkur te. Já, mamma mín. Mömmustrákar lifa jafnan fábreyttu einkalífi og Hannes er gott dæmi um það. Hann á enga vini og engin áhugamál, en tekur hins vegar fullan þátt í áhugamálum móður sinnar. Ætti ég kannski að poppa, mamma mín? Nei, vertu ekkert að því, Hannes minn. Það er svo óhollt. En þú mátt láta renna í fótanuttæki fyrir mig. En passaðu nú bara að hafa það ekki of heitt. Hún var í svo fallegri blússu. Og ég spurði, hvað, keyptirðu þetta í Glasgow? Nei, þá hún fengið þetta einhverju útsölu í Kringlunni á 350 krónur. Það var nú andrið þótti. Já, hún var á leiðinni til Hollands. Þetta nána samband Hannesar við móður sína hefur orðið til þess að einangra hann frá öllu venjulegu félagslífi og samskiptum við annað fólk. Í lopi sem maður hefur aðgangað í dag. Blessaður, Hannes. Já, hóndum það ekki. Já, blessaður. Heyrðu, við vorum að velta þig fyrir okkur strákarnir hvort það væri nokkuð hægt að fá þig sem fjórðamann í bridge í kvöld. Já, nei, ég held ég sé því miður upptekinn. Nú? Já, ég var búinn að lofa því að eyða kvöldinu með móður minni. Já, ég skil. Þrjú fyrir Dettu, Olla og Siggu á 23.000 krónur. Það var alveg ótrúlegt. Sæll og blessaður, Hannes. Nei, sæl og blessuð. Heyrðu, ég var að velta fyrir mig hvort þú ætlaðir árshátíðina um helgina. Já, maður lætur sér nú ekki vanta þar. Já, ég var að spá í hvort að við getum kannski farið saman, fyrst við erum bæði svona single. Já, ég ætla nú reyndar að fara með henni móður minni hérna. Já, ég er ansir hættur um að þessi hérna sé nú frátekinn. Ég skil. En þér er guð velkomin að koma með okkur ef þú vilt. Hannes hefur aldrei verið við aðrar konur kenndur en móður sína. Í þau fáu skipti sem hann hefur reynt eitthvað í þá áttina hefur móður hans alltaf komið í veg fyrir það. Ég ætla aðeins að skreppa út, mamma mín. Nú, hvert þetta fara svona spariklæddur? Ég er að fara á stefnumót. Jæja, ég ætlaðum að horfa á frúin fer sína leið saman í kvöld. Já, ég var alveg búinn að gleyma því. Getur ekki bara sagt mér hvernig fór þegar ég kem tilbaka? Nei, ég hef enga ánægja við að horfa á þetta einn. Ég sleppi því þá bara. Já, heyrðu, ég get víst ekki hitt í kvöld. Mamma mín er lasin. Drífðu þig, Hannes. Hún er að segja Gunther til syndanna. Hannes er farinn að gera sér grein fyrir því að ef hann ætlar ekki að verða þræll móður sinnar til æviloka, þá verði hann að gera eitthvað róttækt í málunum. En spurningin er, hvað? Jæja, Hannes minn, hvað ættum við nú að gera skemmtilegt í kvöld? Ættum við kannski að fara á bingo? Heyrðu, svo er hann þessi þáttur í kvöld gönguleiðir á Íslandi. Stór skemmtilegu þáttur. Já, ég nú að velta þig fyrir mig, mamma, hvort það var ekki kominn tími til að ég fara að fá mér mína eigin íbúð. Nú hvað, hefur þetta ekki ágætt hér? Jú, svo sannarlega. En ég bara svona velta þig fyrir mig. Nú er ég orðinn fertugur og kannski kominn tími til... Nú er ég orðinn svona leiðinleg eða? Nei, alls ekki, mamma mín. Jú, farðu bara. Ég er bara gömul og leiðinleg kettling sem engum víst væntum. Við svona vandamáli er bara ein lausn og við skulum skoða hana hér. Herru, ég ætla að skreppa aðeins út í búð, mamma mín. Já, þetta er ekki lengi og farðu varlega. Ertu með húfu? Fólk nýttu oftar ásta en það gerir nú. Til að bless, mamma mín. Já, bless hennur. Nei, ég veit ekki. Herru, það er Keflavíkurflugvöllur. Ég á panta far til búinn hos Æres klukkan 4. Heldur við náum því ekki? Jú, svo sannarlega.